Energi tersebut dapat juga terdapat pada mata, motif lurik pada bulu, dan suara yang dimiliki pada burung perkutut misteri tersebut. Ada beberapa hal yang dapat membooster aura dari burung perkutut. Yang pertama, untuk perkutut dengan jenis katurangan yang memiliki tuah sebagai tolak bala atau perlindungan, bisa ditempatkan di teras rumah atau depan rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, salam sejahtera bagi sobatku, sobat jejak alam. Sobat, di era saat ini banyak bermunculan keyakinan-keyakinan yang sangat sedikit sekali mengajak umat manusia pada hal kebaikan dan toleransi. Khususnya keyakinan yang benar menurutnya dan selalu menyalahkan keyakinan umat manusia lain yang tidak sejalan dengannya. Pandangan dan keyakinan-keyakinan seperti inilah yang dapat merusak budaya dan keragaman dalam bermasyarakat. Padahal hakikatnya belum tentu benar di hadapan Tuhan Sang Pencipta. Alam bisawab Segala sesuatu hanya Allah yang mengetahuinya. Sobat, budaya Jawa dan seperangkatnya adalah ciri khas Indonesia yang sudah diakui dunia. Kita, sebagai penerus, sudah menjadi keharusan untuk melestarikannya. Ada pepatah yang cukup familiar, sebab tak kenal maka tak sayang, yang dapat diartikan luas, adalah "kenalilah dahulu sampai benar-benar mengenal, jangan hanya melihat dari luar, karena mata fisikmu bisa mengecoh mata hatimu." Namun, sebelum kita melanjutkan pembahasan yang lebih jauh lagi. Bagi kalian yang belum subscribe, pencet tombol loncengnya, sobat, dan share jika bermanfaat, sobat. Bagi sebagian masyarakat Jawa dahulu, memelihara perkutut adalah sebuah keharusan. Mitos yang mereka percayai, beberapa jenis burung perkutut dapat melancarkan rezeki hingga menjauhkan sang penghuni rumah dari serangan gaib. Burung perkutut merupakan salah satu jenis burung peliharaan yang sangat populer di kalangan pecinta burung maupun masyarakat umum. Di balik pesona perkutut, ada begitu banyak mitos yang dipercaya masyarakat Jawa. Hal ini terjadi karena pada zaman dahulu telah dilakukan pengamatan-pengamatan dan peristiwa yang terjadi pada perkutut. Yang memiliki katurangan atau ciri mati hingga akhirnya menjadi pedoman dalam pemeliharaan burung perkutut yang penuh misteri tersebut. Banyak pengalaman dan kejadian-kejadian dari para sesepuh Jawa dahulu, baik dari perkutut yang baik dipelihara maupun yang tidak baik untuk dipelihara. Banyak juga yang beranggapan bahwa energi atau aura pada perkutut tidak bergantung pada ciri mati atau katurangan. Alasannya, energi yoni atau aura pada masing-masing burung perkutut sangat berbeda-beda. Bisa juga perkutut yang secara katurangan baik dipelihara, namun memiliki aura yang negatif. Begitu juga sebaliknya. Ada juga perkutut yang memiliki katuragan jelek dipelihara, memiliki aura yoni yang positif. Hal ini juga tidak luput dari wadah keimanan dari sang pemilik, sobat. Ketika iman pemilik kuat, maka hal-hal negatif apapun akan selalu terhindar akan tetapi tidak hanya ciri mati atau katurangan dalam pemeliharaan berkutut yang harus diperhatikan namun proses pemeliharaannya juga butuh ketenangan batin yang cukup tinggi yaitu dari segi cara mendapatkan burung berkututnya penempatan posisi sangkarnya makanannya dan juga ritual cara merawatnya sobat semua itu dilakukan untuk mengetahui dan meningkatkan aura yang terdapat pada burung perkutut misteri tersebut. Jadi, wajar jika menurut kami, perkutut adalah burung yang sangat disakralkan pada zaman dahulu di kalangan masyarakat Jawa, khususnya diyakini pada beberapa kalangan perkutut. Dapat menyerap energi dari alam dan dapat berdampak positif ataupun negatif pada sang pemilik. Hal ini terjadi dikarenakan perkutut suka menempati tempat-tempat keramat dan angker dahulunya. Energi tersebut dapat juga terdapat pada mata, motif lurik pada bulu, dan suara yang dimiliki pada burung perkutut misteri tersebut. Hal ini yang dijadikan alasan kenapa perkutut ini sering diikuti oleh makhluk gaib lainnya. Selain mitos perkutut, ilmuwan manusia Joko mangu pada era Kerajaan Majapahit. Perkutut juga memiliki aura yang diyakini sebagai penangkal serangan gaib bagi sang pemilik, baik rezekian dan keberuntungannya. Juga ada beberapa hal yang dapat membooster aura dari burung perkutut. Yaitu, yang pertama, mandikan burung perkutut setiap malam Jumat Kliwon atau malam Selasa Kliwon dengan bunga mawar, melati, bunga kantil, dan kenanga dengan tata cara pada video kami dahulu, sobat. Kemudian, yang kedua, berikan minyak wangi tanpa alkohol, bisa minyak Jafaron untuk penetralisir. Wangi dari minyak tanpa alkohol diyakini dapat membersihkan aura negatif pada perkutut. Proses pemberian bisa di kepala dan di ketiak perkutut. Kemudian, yang ketiga, selalu perhatikan kesehatan burung perkutut, terutama sangkar, makan, dan minum, karena saat perkutut nyaman dalam sebuah sangkar, tentunya aura kenyamanan dari dalamnya akan muncul. Bahkan, kita dapat melihat perkutut sakit atau tidak hanya dengan melihat matanya. Dan yang keempat, berikan perawatan dengan ikhlas, karena kunci utama hanya ada pada sang pemilik, yaitu kesabaran dan keikhlasan. Sobat, yoni perkutut yang sudah selaras dapat diketahui ketika burung perkutut Anda rajin bunyi di jam-jam tertentu Bisa Anda simak pada video kami sebelumnya Pada judul perkutut beryoni dilihat dari suara dan tingkah lakunya Perkutut pembawaannya tenang begitu juga kehidupan sang pemilik Kemudian memberikan petanda kepada sang pemilik baik tingkah lakunya maupun bunyinya Orang Jawa zaman dahulu percaya bahwa ketika sebuah perkutut sudah selaras, akan membawa manfaat bagi pemiliknya. Selain anggungannya, atau suaranya yang penuh dengan tuah misteri, tingkah laku dari burung perkutut juga memiliki tuah yang tak kalah misterinya dibandingkan suaranya. Begitu juga dengan anggapan bahwa... Seorang lelaki sejati belum dikatakan sempurna jika belum memiliki salah satu kelangganan ini yang termasuk dalam Wasta Lima Ilmu Jawa. Sobat, percaya atau tidak, bagi pemilik perkutut katurangan akan merasakan keanehan dan keganjilan dalam kehidupannya, baik dari sisi gaib ataupun dari sisi ilmiahnya. Banyak cerita dari beberapa pemula, penikmat perkutut katurangan yang mengalami kejadian-kejadian aneh ataupun di luar logika. Hal ini menandakan bahwa memang perkutut memiliki energi tersendiri dari burung kicau lainnya, oleh karenanya diperlukan keikhlasan dan ketulusan dalam perawatannya. Sobat, selain membooster aura energi pada perkutut, yang perlu diperhatikan adalah... Tata letak atau penempatan sangkar pada perkutut yaitu ada beberapa cara, sobat, yang bisa diterapkan. Yang pertama, untuk perkutut dengan jenis katurangan yang memiliki tuah sebagai tolak bala atau perlindungan bisa ditempatkan di teras rumah atau depan rumah. Hal ini dilakukan sesuai dengan tuahnya sebagai perlindungan dari serangan energi negatif atau hal gaib lainnya. Kemudian, yang kedua, untuk burung perkutut yang memiliki katurangan dengan tuah sebagai kerejekian, derajat, kewibawaan, dan keberuntungan diletakkan di bagian rumah ruangan tamu yang dimitoskan sebagai penyambut tuah kerejekian bagi sang pemilik, seperti katurangan rondo, semoyo, jungjung derajat, banyu mili, cendolo sabdo, dan lain sebagainya. Kemudian, yang ketiga untuk perkutut yang memiliki ciri atau tuah kebatinan seperti katuranggan putih, songgoratu, dan cemani baiknya ditempatkan pada ruangan keluarga Hal ini biasa dilakukan ketika pemilik sudah selaras pada rasa dan dapat merasakan energi yang positif pada burung perkutut tersebut Kemudian yang terakhir yaitu yang keempat Untuk perkutut baik yang berkaturanggan ataupun tidak namun, dirasa sang pemilik memiliki energi aura mistik yang sangat kuat. Kita dapat menaruhnya di ruangan tersendiri, sobat, atau di belakang rumah, atau bisa juga di samping rumah kita. Hal ini dilakukan agar aura pada burung perkutut katurangan lainnya tidak berbenturan. Yang perlu kita lakukan selanjutnya adalah perkuat wadah atau keimanan, dikarenakan ketika kita sudah meyakini sesuatu hal. Maka keimanan adalah taruhannya sobat Bahwa semua terjadi karena Tuhan Sang Pencipta Allah subhanahu wa ta'ala Melalui semua kerahasiaannya di dunia Hal ini boleh Anda percaya maupun tidak Sekali lagi kuncinya ada pada keyakinan kita pribadi Semua terjadi atas seizin Allah subhanahu wa ta'ala Sekian dari kami, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan sampai jumpa.